Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, kiăng mơi brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng. Yua anŭn mơi dŏ anih lŏn čar Thái anai tŭm biă hmâo tơblan laih mĕt wa ah, kơ tơlơi biă lơr anai ka ƀu hmâo ia hơjan ôh, mơi čŭt aur pih. Anŭn tơlơi hmâo tơlơi anih gah vùng, ñu iâu gah miền Bắc, hmâo kơ tơlơi ia lip ia kor kơ sang anŏ mơnuih ƀôn sang Hmông. Lu kơ pul mơkăn hăng ta ƀuh klă tơlơi anai lĕ ia kor mĕt wa. Anŭn tơlơi đưm đư̆ đă ră hlâo dih, mơnuih Hmông lĕ ñu dŏ mơčư̆ čan đôč hăng tơlơi ia lip. Ƀu hmâo truh tơ ñu ôh, ră anai hiư̆m pă, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi truh tơ ñu yơh. Anŭn mơi hmâo video ayŏng adơi ƀôn sang, hăng tơ ih ƀuh, mơi mơdah ƀơi rup, tơlơi video ƀơi màn hình anai, ană ƀôn sang ta ƀuh klă yơh kơ tơlơi tleh tlan. Tơdah ană mơnuih ta ngă, ƀôdah ñu iâu pơčah pơnư̆ hă, ƀôdah angin kơpŭ kơthel hă, ƀôdah anŭn ñu pha ria. Tơdah ană mơnuih ñu lĕ hmâo, ñu lĕ ƀing prai, mă krư̆ trông thăn tơhing tăm ñu krư̆. Bơ anai hơdră kơ tơlơi angin ngot anai, ia khŏng phang, laih anŭn ia lip, anai dih ñu pơthâo nao teng pôh lĕ tah. Jing Ơi Adai abih bang mơyang. Anŭn tơlơi truh anai lĕ yua dah ƀu djơ̆ mơ̆ng Ơi Adai brơi ôh, tơlơi truh anai yua mơ̆ng ană mơnuih ngă mĕt wa. Kyâo pơtâo Ơi Adai pơtưm laih, kyâo jing hrip ia, laih tơlŏ pơtâo pư̆ ƀôn sang. Samơ̆ ană mơnuih ta ƀu tui gưt ôh kơ tơlơi anŭn. Ană mơnuih ta hiư̆m pă, ñu mă hĭ pơtâo anŭn. Ñu pơsăn hĭ, ñu sĭ čar dih, sĭ čar anai. Laih kyâo dơ̆ng mơsĕ mơ̆n, trŏ ih kơ kyâo prŏng, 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 trŏ ih kơ. Pia čar dih, pia čar anai. Ñu thâo, ñu ƀu thâo ôh kơ tương lai pơ anăp, ñu thâo kơ ñu pô đôč. Anŭn truh ră anai hiư̆m pă. Jing ană biă yơh, ană čô yơh, Yuan pia chịu hậu quả kơ tơlơi amĭ ama ơi yă ơi tuan ñu prai lŏn ala anai. Anŭn ta dŏ čar arăng, ta dŏ čar arăng, ta ƀuh hiư̆m pă čar arăng hŏk mă pla kyâo. Gĭt tŭ yua tơbiă mơ̆ng kyâo. Čar arăng hŏk mă, gĭt arăng ƀuh pơtâo hiam arăng kiăng ming lui, čư̆ anai čư̆ dih čư̆ dih arăng ñu iâu kiă kriê, ƀu brơi pô hlơi nao prai ôh. Thậm chí arăng hmâo pơtâo mơ̆ng anih kơnah arăng, arăng dưm pơ anŭn dơ̆ng. Kiăng pư̆ kơ angin, kiăng kơjăp. Anai ñu ƀôn sang. Samơ̆ mơnuih lŏn čar dăp ngư Việt Nam trŭn pơ ta arăng kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă ñu prai yơh, ñu mă ñu thâo anai sĭ đôč. Ñu ƀu djơ̆ xây dựng brơi kơ ană ƀôn sang ôh. Nao kơ Hmông ñu prai kơ Hmông dih. Nao kơ Tây Nguyên ñu prai kơ Tây Nguyên. Ñu pă anih ñu kiăng nao ñu prai sel đôč. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video mĕt wa. Ia kor, ia lip anai. Anai. Yơh. Anai, anai, sang ƀơi anai, ƀơi čư̆ anai. Jing anai lĕ Yuan phang anŭn, anŭn pơčah, ñu iâu đập. Anai, anai. Mơ̆ng pơčah đập ñu pă. Wơ̆t čư̆, wơ̆t sang, wơ̆t jơlan anai dih hiư̆m pă. Kor pơpih yơh. Anŭn ta mĭn, gĭt quyền lợi kơ ta. Tơdah ta ƀu thâo kiă kriê ôh, čư̆ čan. Pơtâo ñu hmâo kơjăp ñu pơkiăng kơ pơtâo mơ̆n. Laih ta kyâo ñu pơkiăng angin ngot, laih hrip ia. Anŭn mơi brơi ih lăng ih ƀuh video anai, ia tlă, ia kor, ia lip anai. Ñu pơčah, ñu pư̆. Lŏn ñit lŏn dăp ngư ta ih ƀuh laih, Yuan ñu dŏ ngă. Hơnai djăp čroh anai, čroh anet, čroh prŏng. Ñu dưm, ñu iâu thủy lợi tơ ñu. Ñu pư̆ ih abih bang. Ñu pư̆ kơ̆t ñu ngă, ñu pư̆ anai ñu dưm kuăt. Kuăt lĕ yơh ñu mă điện, điện kơ̆t ñu ngă ñu gia sĭ čar arăng dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta yua mơ̆, ană ƀôn sang mơ̆ yua. Sĭt thâo yua hăng ta ñu. Laih dơ̆ng ia, hma pơdai ta hiư̆m pă. Tui ñu pư̆ anŭn. Hma ta đa 1 héc, đa 2 héc, đa 10 héc. Lŏn đaŏ. Ñu pư̆ hĭ anŭn hiư̆m pă hmâo dơ̆ng mơ̆ ia. Ñu pư̆ hĭ anŭn hiư̆m pă. Hma pơdai ta hmâo đa lui phi čih čan. Ană ƀôn sang, ană ƀôn sang mơ̆ jih. Ñu trŭn mơ̆ng anih miền Bắc ñu dih ñu trŭn pơ ta, ta lĕ mĭn pă, ñu mĭn xây dựng brơi kơ ta. Kiă kriê ta, brơi ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ ñu trŭn ƀu djơ̆ ôh ñu krŏng nao prai, nao pư̆ čroh noh. Nao mă kyâo pơtâo. Nao hrip čoh. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ pơčah. Hlơi chịu hậu quả? Jing ană ƀôn sang Đêga ta yơh. Laih dơ̆ng mơnuih vùng sâu vùng xa tui mơnuih Hmông Tây Bắc anai. Ih ƀuh. Ia lip ia kơt anai. Tơlơi anai mĕt wa. Anŭn mơnuih ta hơdip ñu iâu ƀu hmâo tính toán hlâo ôh jing. Hơdip lĕ ñu mĭn hlâo ñu thâo kơ ƀơ̆ng kơ ñu pô čang čê ñu ƀu thâo ôh kơ pơ anăp hiư̆m pă tơlơi hơdip. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi mơi mơdah brơi ih ƀuh tơlơi video ră anai. Sa tơlơi hrăm phung djuai mơnuih. Tơdah mơnuih ngă anai hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ khủng bố. Pơ ră anai chính thức kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ta mĭn đăp tơ ñu ih ngă. Ký kết đàng hoàng laih, kơjăp đảm bảo chất lượng. Truh pơčah anai pă, ƀing ñu bồi thường mơ̆ng ană ƀôn sang. Hma pơdai, čroh hnoh, sang dŏ. Ih ƀuh. Tơlơi anai ană tring, brơi ih sĕp lăng tơlơi pơiă hông phang anai lĕ hmâo pơčah. Kơ tơlơi ñu iâu đập thủy lợi tơ ñu. Lĕ ană ƀôn sang tơlơi tlan djai yua. Anŭn pă ta nao pă tơdŏ tui kơ mơi tơbiă čar arăng anai. Lu mơi ƀuh čar arăng, hiư̆m pă čar arăng lĕ hmâo tơlơi đăp năng. Ui. Laih dơ̆ng rĭm sang arăng hmâo kơyâo sang đôč. Rĭm plơi anih arăng hmâo tlŏ pơtâo, kơ̆t ñu yua ñu čang. Jing arăng hmâo dŏ Yuan. Ană ƀôn sang ta ƀu thâo. Yuan mă pơkơyâo tŭ tăm ak ta hŏk. Yuan mă tlŏ pơtâo tŭ, mă čuah tŭ. Dah ta lĕ ƀuh hiư̆m ƀu găn, hiư̆m pă ñu lĕ. Čuah lĕ kơ mă năm pih mơ̆. Pơtâo ñu mă năm pih mơ̆. Truh anai tŭ anŭn mơ̆. Jel ngă čĕ pih biang. Yuan brơi mơta hơlit ia pai ta pia hyu djăp čư̆. Yuan brơi mơta hơdrơi kăn sin ta pia djăp kuar. Yuan thâo, ih ƀuh yơh. Anŭn Yuan ƀơ̆ng. Ta hmâo ƀơ̆ng anŭn Yuan, anŭn ƀơ̆ng lŏn ala tŭ. Yuan yơh, ta kơnơ̆ng ñu mă kơčŏk ia pai anŭn pih yơh. Pơtâo ta, čư̆ ta, kơyâo pơtâo ta. Ih ƀuh yơh. Yuan prai pih bang ta. Yuan pia anŭn ngă lian. Mĭn lĕ ngă lian ană ƀôn sang Đêga ta. Samơ̆ ƀu djơ̆ Yuan pia anŭn ngă lian, ngă lian lĕ ñu kiăng nao pơdŭ pơtâo, nao pơdŭ čuah, nao pơdŭ kơyâo. Anŭn ñu ngă lian. Laih anŭn ngă lian anŭn lĕ ñu kiăng ană ƀôn sang ñu mơ̆ng miền Bắc tih yơh. Trŭn nao pơ ta. Ih ƀuh anai. Čah, wơ̆t trông anai tih ñu kor pih anai. Tơ anai. Anai anai gih tih hlơi chịu hậu quả anai. Jing ană ƀôn sang tăm yơh. Chịu hậu quả, wơ̆t drông, wơ̆t anŭn pơčah pih ñu ngă, ƀuh yơh. Tơlơi anŭn mĕt wa. Mơi brơi ih sem lăng, mơi ƀuh tơlơi hơdip kơ ană mơnuih Đêga ta lu tơlơi kơƀah, yua ta hơget ta ƀu hmâo ôh. Sem tơlơi kơ arăng ta kơ thâo kơ ta pô đôč yơh. Ta ƀu thâo krăn ôh, tơlơi ñu ngă anŭn lĕ kơnuk kơna Yuan anŭn ñu ngă hại kơ ană čô ană čĕ ta. Ta ƀuh ta pô đôč yơh. Đa lĕ hmâo bruă lĕ. Ñu ai ñu ta ai ta. Ñu triăng lĕ ñu thâo pih ƀơ̆ng, ñu alah lĕ ñu rin, anŭn yơh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Mơsĕ anŭn yơh kơ tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi rŏ ruê. Brơi ih sem klă. Ƀuh pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Tơdah ta ƀu thâo kiă kriê. Tơdah ta ƀu thâo răng, tơlơi anai, pơtă prai kơ ană tring ƀôn sang Đêga ta. Yua hơget Ơi Adai brơi rĭm pul djuai mơnuih, đa plơi dih, đa plơi anai, đa plơi anai, đa hrăm čar dih, đa hrăm čar dih, đa đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Samơ̆ ta thâo ƀuh ôh, ta pơmĭn lĕ Ơi Adai pia kơ anai kơ mơak, kơ mơ̆ng blung ta ŭt iâu lĕ Ơi Adai, Ơi Adai pia ta pơ čar Mi ta lui, ta wơr bĭt hĭ ană ƀôn sang. Ơi Adai pia ta pơ Prang ta wơr bĭt hĭ ană ƀôn sang. Mơ̆ng ta dŏ tơlơi kơnap ta kwưh kơ Ơi Adai, kơ Ơi Adai pia hyu ta. Samơ̆ hiư̆m pă Ơi Adai pia lĕ ta pơ Mi. Ta ƀuh dơr ta kơ ană plơi pla. Ta ƀuh hluh kơ ană čô ta dơ̆ng. Ta ƀuh pơmĭn ta kơ sang anŏ ta dơ̆ng. Ñu ai ñu pĕ ta thâo ƀuh hơdip pơ anai. Pơ čang či ih dŏ hơdip anai ih lĕ ih mơak ih. Rơngiă ih pơ ană čô ih ană biă ih pơpă lŏn ih dŏ. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ah. Kơ mơi mơdah tơlơi mĕt wa ană ƀôn sang Đêga ta, brơi ta pơmĭn pơñen, ƀuh pơklă hăng tơlơi anai. Yua hơget ta čang ngă, ta hơdip yua kơ hlơi. Čim brĭm mơi lĕ lu wơ̆t hmâo tơpul, hơdăm hmâo phung. Ană mơnuih hmâo kơnung djuai. Teh tơ hmâo mrô. Yua mơsĕ anŭn yơh kơ mơi rơtlê mĕt wa. Anŭn Jrai New Free rơwe tlaih čun kơ tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ ka ƀu thâo krăn ôh kơ lŏn ala ta pô, ta brơi arăng mă. Ta ka ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi hơdip ta pô. Lĕ ta lĕ bruă arăng ai, bruă ta ai ta, bruă ană biă ta ai ñu ƀu djơ̆ ôh. Yua mơ̆ng ta truh kơ ană biă ta ƀôn sang. Yua mơ̆ng ta ană biă ta kiăng ta ƀă lĕ kơ ñu, ta kiăng ñu ngă hlŭn. Djơ̆ mơ̆n ană čô ta, ta ƀă rơ kơ ñu, ană čô ta lĕ ta kiăng ñu ngă hlŭn arăng, tơnap tap. Mơ̆ ta kiăng ñu mdrŏng, kiăng ñu mơak ta ƀă. Abih bang dram gơnam ƀă. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free kiăng jih tơlơi yet lĕ, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi mơ̆ng ih sem lăng. Lŏm ta mơi kiăng ră ruai hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah. Brơi ih sem lăng kơ tơlơi truh lŏn ala, laih dơ̆ng lŏm mơnuih brơi ta thâo ƀuh klĕ, tơlơi hơdip ta kơ̆t ta ngă, kơ̆t ta ka ƀu dưi ngă ôh, brơi ta plih mông anai, răn sua ta thâo pơmĭn kơ ană khăp ƀôn sang Dêga ta. Bơni ƀôn sang khăp.